If I should stay, I would only be in your way, so I'll go, but I know I'll think of you every step of the way. And I will always love you. Will always love you. You, my darling, you. Bittersweet memories, that is all I'm taking with me. So goodbye, please don't cry. We both know I'm not what you need. Life treats you kind, and I hope you have all you dreamed of, and I wish you joy and happiness, but above all this, I wish you love. Darling, I love you. Ooh, I'll always love you. Hay películas que quizás no tienen una escena memorable o no hayan utilizado una técnica de una manera novedosa que marque como pautas a seguir. Sin embargo, quizás tienen un tema musical que hace que la película se eleve a niveles insospechables. Y tal es el caso de esta película, El guardaespaldas. El tema que acabamos de escuchar, I Will Always Love You, es un cover de la canción de Dolly Parton,
igualmente hermosa, en esta ocasión hecho por Whitney Houston, y es la versión más conocida, con esa voz incomparable de esta señora que desafortunadamente falleció hace unos años. También estuvo protagonizada por Kevin Costner. Los dos pues compartieron pantalla en esta película. De hecho, la banda sonora del guardaespaldas es la banda sonora más vendida de todos los tiempos. Un amor imposible, que es un tema subyacente en esta película, y la búsqueda de la pareja perfecta, el amor perfecto, es un tema que al menos en Occidente siempre está presente, y que esta película también lo trata, pues hacen que esta película haya tenido el éxito que tuvo, pero sobre todo que vaya acompañado de esta canción que pues la colocó en el corazón de todos aquellos que han visto la película para siempre. Espero que les haya gustado este video. Si les gusta el contenido del canal, les invito a suscribirse, a presionar el botón de like o también el botón de la campana para que sean notificados tan pronto tengamos un nuevo video en el canal de YouTube. Sin más me despido, muchas gracias.